Malawi Brief. Lero mu programu y'Ekulinji pali nkhani yokhuza na kusintha kwa maunduna ena ndi ena amene achitika dzulo usiku ndi mtsogoleri wa dziko lino. Zambiri mukanemayo. Tadzuka bwino. Ezeka. Inu kabineti nakupeza mugona pe. Yeah. Tiba konda uzomaonera mpira ndeti na yapulumuka ifacha zimenezo otherwise ndeti linakatipesa tikugona. Chabwino. Ndo kwakumbusa anthu kunena kuti ayi president wa dziko lino adakalemwe uja sitina sinthe yayi koma iwo ndamene amapasidwa mphamvu malamulo a dziko lino kuti atha kusintha cabinet kapena kuti anthu amene agwire nawo ntchito mu cabinet. So president komanso da commander in chief Professor Arthur Peter Mutharika, first vice president, right honorable Dr. Jane Ansah. Now pamenepo pofunika so kuonapo chifukwa kalelija iwo aja makhala ngati kuti apasa kwambiri zokhuza kuti azionanso za disaster management. So I don't know whether it's kuti achosera udindo umenewo kapena umenewo ndonena kuti uli kuseli kwa another agreement apart from that. Koma timadziwa zonena kuti iwo aja apart from being first vice president kwambiri anayo responsibility and water development pamene ponso spana sintidwe pali honorable Rosa Fachimbilizi, Minister of Education, Science and Technology spana sintidwe honorable Bright Msaka SC, Minister of Justice and Constitutional Affairs honorable Charles Muhango pamene ponso spana sintidwe, Minister of Foreign Affairs and International Cooperation honorable George T. Chaponda MP spana sintidwe, Minister of Health and Sanitation pamene ponso spana sintidwe honorable Madaliso Aloy MP, Minister of Local Government and Rural Development honorable Ben Malunga Piri MP pamene ponso spana sintidwe, Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism honorable George Partridge. Apa kanga bali kusintha spana sintidwe pamene sepana sintidwe ndimene panali chabwino ndimene palile maona ukukuku kuzophatikizira kuti kodi kunali trade, tourism, industrialization. Yes. So anyways still remains Minister of Transport and Public Works honorable Japi Muhango amene po pasintha now anali Minister of Lands. Now munthu wina wake tikuthamangira kuzisankho anandiuzapo kunena kuti Japi Muhango azayika ku Minister of Transport ndeni pati chifukwa ndankafotokoza kuti munthu uja adama fotokoza based on mena nkagwira ntchito nthawi imeneyo ndeyitatuka cabinet yoyambaye naona kuti awasintha. So I was like munthu uja ngakhale ali wantika mafika papa anaponya ndi apa I'm sure achita kundimbira phone ndinakuza jana lero chano ku minister zifuka zinazo mwina sininganene pagulu nde kuli Minister of Homeland Security honorable Peter Mukito amene wanso sana sinthe, Minister of Gender, Children, Disability and Social Welfare honorable Mary Navicha MP sana sinthe, Minister of Energy and Mining honorable Jean Matanga pamene pali kusintha. The ministers remain the same koma undunao poyamba sunali uphatikiza ndi natural resources inali Ministry of Natural Resources, yes. Energy and Mining. They awupanga split. Natural Resources nkuika payoka, Energy and Mining nkuika nso payoka. So Minister of Energy and Mining abopo honorable Jean Matanga MP sana sinthe ngati minister koma ministry yo ayipanga split ndikuzakhala pa number 16 pamene pali Ministry ya Natural Resources ndipo kumeneko kwabwera honorable Alfred Gangata MP nde amene mwina ndi amene akukambidwa kwambiri chifukwa iwowa anali Minister of State ndiye achoka kumeneko ndunaona sanziko kufika pa ndunaona za chilengedwe ndipo pa list ija undunaona ali pa number 4 pano yabwera pa 16 pachaso zimakhala ndi significance. Yes, I'm told kuti zimakhala ndi significance. Actually significance ndikudziwa nduna ina imene inakhalapo kusogolo konde manena kuti ayi olo mcabinet moja timadziwa kuti ineyo tu ndili kufupi ndi mpando wa chifumu komanso kakhale magalimoto awo ndika treatment kena kama you are considered more of a senior cabinet minister. Ndiye tichoka pamenepo kupita ku Minister of Lands
Housing and Urban Development Honorable Chimwemwe Chipungu MP. Kuchoka pameneponso pamene palibe kusintha ndi pamene panali Chipungu pamene pasintha pamene manena kuti poyamba panali Ajapi Muhango iwo anali Minister of Defense, anali ku defense iwo ndithu. And if you remember pana Minister of Defense inadumphidwa poyamba mukumbukira iwo anatuluka ngati deputy minister, Ministry of Health. Is it? Yes. Ndanacho somene kundukwapasa full Ministry of Defense pano ndamene awayika ku Ministry of Lands Chimwemwe Chipungu. Minister of Labor, Skills and Innovation Honorable Joel Chigona MP. Amene wa mugwadziwa bwino analipo kale. I think analiso ku ministry yomwe analiso kumeneko. Minister of Labor, Minister of Youth, Sports and Culture Honorable Patricia Whiskies MP analiponso nali komweko amaya atali kwambiri. Minister of Information and Communications Technology kumeneko analiso komweko Honorable Shadrack Namalomba MP. Minister of Defense ndio kuli kusintha kumeneko. For Minister of Defense wa amenalo Honorable Feston Kaupa MP ndamene poyamba anali ku transport. In fact news za zulo amakuma ndatu wankani kumauza za kuonongeka kwa misewu ndi zimene boma lifuna kuchita. Koma suna bezera ali kudwangwa amene azikhoza kucheka chifukwa zulo anali kunkhota akasungu amayenda kumeneko ndekusinthako wapezera njira. I kenaka pali ma deputy ministries, ma deputy ministers, Deputy Minister of Homeland Security Operations Honorable Norman Chisale MP. Now sindikudziwa Honorable Martha Ngwira MP. Kenaka Deputy Minister of Education, Science and Technology Honorable Francis Fole analipo. Deputy Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development Honorable Toko Tembo amene undanywa analibe Deputy Ministry. Deputy Minister. Yes, I think iso mwina chimodzi kuchita realize aboma kunena kuti undu ndino okulu kwambiri. It's a big ministry komanso auchita combine. Fakumbukira ni nthawi yakumbuyo ku ngakhaliso nthawi yacha kwera Minister of Water Development amakhala paika. Agriculture makhala paika mukumbuke kuna Amia kuna Kawale. Ndipo koseko kunali ma deputies mezo tisamaiwa. Kunali so ma deputy exactly. Ku Ministry of Agriculture kunali Samu Kawale ndi a deputy yao Benedicto. Nde ukuso kunali so Amia ndi a deputy yao awa matindani awa amai awa Amuntali kunali Amia analiso ndi deputy wao. Yeah, I think chachikulu nchimene icho chona ndunawo aupanga split. Kenaka uzabwera ku Deputy Minister wa Natural Resources Honorable Chipiriro Mpinga Njira. Amene wandanywa entra. Wandatsopano. Amene asakwadziwa Chipiriro Mpinga Njira ni munthu mmodzi amene wakhala ndithu mu DPP kwa nthawi. Anyamata amene amathamanga ndikumagwirabe ndithu chipanichi kumati koma wasagwa nacho anyamata amene wachita Chipiriro Mpinga Njira. Not too surprising kuti alowa mu cabinet. Kenaka kuchoka pamenepo pali Deputy Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism Honorable Edgar Tembo. Kuti kumene kunali Deputy Minister kunalibe. Yes. And I think just to note Mpinga Njira ndi Atembo ndi okhawa amene sema MP amene alowa mu cabinet. And ya Patrick Sakaso. Sakaso Sakaso is not a lawyer Mhango. Charles Mhango. Yes. So Mpinga Njira nako. Mpinga Njira nako. Kwina kutuma khaso malo imira. Awasama imira momuno. Imira mundilande kumapita nkolokoto. Ndina uvuta kwambiri. Kenaka pali timalize ndi Deputy Minister of Health and Sanitation Honorable Charles Chilambula MP. Amene yokhanga ndatsopano.
this was not too familiar, but anyways, pamene tikupitiza program Chilambula. Okay, yeah. That's a new name. Yeah, Nduwatsopano. Yes. Yeah. So, over to you, Leah. Chabwino, tathokoza kwambiri Wayana potigwira ntchito yotamandika. Tikaona ndandandayo tayambira pa 1 mpaka na pa 28. Koma tikaunikira yambuyo ija tinayambira pa 1 mpaka na pa 24. Koma tisanafike kumeneko uko ndimafuna nitadziwa kuti Innocent, are you surprised kuona kuti 3 months down the line, 3 months yoka mtsogoleri wa dziko wasintha nduna zake zina ndi zina? Ndikhoza kuyankha pawiri kuti I'm surprised komanso pena I'm not surprised. Apoyambirira nene kuti mene timapanga list timanena kuti anadumphako ministry ya defense zimene zinazapereka chithunzi chizona kuti mwina amene amapanga cabinet imene amayika in place anapanga kwa ignore tinthu tina ndi tina. So for the following day anatulusa ministry ya defense mwina atakhala 3 months iyi kupanga analyze ntchito imene maunduna agwirira aziona kuti ndikofunikira kuti mwina pabwere maunduna ena onjezera. Komanso after kupanga release cabinet yoyambirirayi anthu anakambapo zinthu zingapo. Madziwa kumalayi kuno mene zimakhalira nkhani zokhudza ndale ndi zina anthu anakamba kuti ama district ena zoona olo deputy minister khangati boma likuchita tsankho anapereka ku chitsanzo ngati Mwanza neno amanena kuti kumeneko kulibeko wina aliyense amene ali ngati nduna taona kubwera kwa Athoko Tembo iwowa ndi akuneno mwina akupanga respond ku zinthu ngati zimenezo za president. Komanso mwina tikayang'anano mwina delivery ya ntchito zina ndi zina mmene amafotokozera Wayana kuti munthu anampanga shuwa kuti tikunaku nkhani yokhudza za misewu kumene kupita ajabi mhango kwachitika disaster misewu yathu yakumana ndi mavuto ambiri. Tinali ndi case yonena kuti nsewu kutsegula lero lomwe wapezeka kuti bridge lero lomwe yakokoloka mwina akupanga so respond ku zinthu ngati zimenezozo. So tikayang'anira ma factors ngati amenewo mwina ndikhoza kunena kuti siodabwa. Komanso on the other hand nkhani ino yokhudza kuti munthu kumpanga judge in terms of performance kuti pa 3 months unduna mukhoza kumpanga judge munthu kuti wagwira ntchito motani pa 3 months pena zikhoza kukhala zodabwitsa kuti kodi munthu uyu pa 3 months podi tikhoza kupereka chithunzithunzi choyenerera kuti tipange moteromo. Komanso on top of that nkhani ino yokhudza chiwerengero cha cabinet icho kunena kuti okay pa 3 months itakhatukamba za hostility wambiri posachedwa apa anthu anali interested kuti kodi vice president agwisa ntchito ndalama zingati zaboma zikhala zingati kusonyeza kuti anthu akumakamba kwambiri nkhani zofuna kusamala ndalama. Ku parliament kunali nkhani yonena kuti bwanji aphungu somulichotsere ndalama kapena nafeso tikhale nawo tikumva ululu ndekuonjezeranso cabinet zimene zonso zikhozano kubwera ngati zinthu zina zodabwitsa. So kufusa kuti ndizo zakudabwitsa kapena ndikhoza kuyankha pawiri kuti mbali ina ndidabwitsa mbali inaso koma sina ndidabwitsa. Chabwino tathokoza Innocent Mphongolo. Achunga, are you surprised 3 months down the line? I'm not surprised chifukwa cha zimene zakhala zikuchitika over the last 2 weeks. Pakhala zochitika zambiri zitopotopo titero. Mukumbukira panali nkhani imene yakhala ili mkamwa za ndingozeyamba motere. Poyamba tinaona agangata akupanga msonkhano kulilongwe wothokoza Malawi kuti adawavotera komanso anavotera chipani cha DPP anamvoteranso Mutharika. Ndiye pamenepo anayankhula mawu ambiri but msonkhano onsewo anthu chimene anagwirapo anthu anagwira mawu nena kuti gangata amazuzula anthu amene amapita kwa Mutharika ukanena maboza. Anthu amene amati akapita kumeneko nkukazionesa ngati kuti iwowo ndiodziwa chifukwa ndi ma professionals anapita mkalasi ma technocrats koma enawa ngosadziwa chifukwa mwina sanapita usukulu. And yet amene ankatipula pa ground amene ankapita ku campaign amene ankakumana nazo mavuto osiyanasiyana anali awa amene mwina akusidwa kumbaliko. Ndi adayankhula atu ndipo anaonesa kuti amayankhula ndithu from the depth of his heart. Chisaleso analipompo pa msonkhano umene unachitikira kulilongwe.
mtsonkhano umene utangoti wata anthu ambiri anayamba kuyankhula ngakhale ena mchipani kumanena kuti koma kuyankhula umene kumene sikunali bwino. So tinaonabe ngati kuti anthu ena nkumakhala ngati kuti akuoneka ngati kuti Eugene Agangata ngati kuti he's not necessarily in fine tune ndi ena anzawo amchipanicho ngati kuti payamba kusemphana maganizo za mmene maudindo akugawanikira mchipanicho. That is koyamba. Kenaka tinaona ndithu kuti Eugene amene wa Agangata akukhala ngati kuti sakuonekeranso kwenikweni chifukwa nduna wawo very senior cabinet minister nduna amene anaupasa minister of state ndipo kumbukirani iwo anali kuyambirira kuja nduna zoyambirira zimene zinasankhidwa iwo anali kumene kuja and kenaka tinangoona ngati apita sakumamvekanso ayi. I'm not surprised kuti achosedwa pa udindo waukulu uja pajamanena kuti cabinet number 4 ndikupita mwina pa position ya number 16 kapena kuti ku ministry yocheperako mphamvu ukafananiza ndi ministry of state. So I'm not surprised and one of it could be mwina zimene zidachitika nthawi imene anthu you are convinced kuti imene ndiyo yocheperako mphamvu ndithu ene ukuti ndi kumene kunali Michael Usi. Yes, we know koma nthawi ya Michael Usi kunalibe minister of state. Chifukwa minister of state ndingati kuti ndi ministry imene mukuyang'ana za ministries ena onse. Minister of state kumeko ndikumphika kwa boma. So I mean by all definitions minister of state ndi unduna wamphamvu kwambiri when you compare minister of natural resources. Nthawi imene ichakumbukirani ya Tons Alliance kunali sondale zake. Kunali sondale zake za Michael Usi anali UTM kumbukirani. Chifukwa makhanga MCP nthawi imene amakhalanso ni maposition awo ena omanena kuti I think this is a stronger ministry. So zimatengera de chinanso chimene ndimafuna kunena ndichonena kuti funso kunena kuti are you surprised? I was not too surprised because nkhani ya misewu mene wanenera nzanga Innocent Mpongolo, it's a time for crisis and time for crisis amuthalika boma lawo safuna kuti aoneke ngati pena pake mwina sakudziwa zimene akuchita. Ndiye sikuti anduna amene alipo akaupa kuti sakudziwa chimene akuchita koma in moments like this mafuna munthu wa experience sakutenga munthu amene anali kale kunduna for quite some time kuti abwere asapitirize ntchito imene akuidziwa bwino imene ankachita kale. So peneposo I'm not surprised. Unduna wina changes minister of agriculture. I'm not surprised kunena kuti unduna umenewo mungati nena poyamba pacha au pasa u deputy apereka deputy minister. Reason unduna ongo ukulu. Tinanena kale tukumbuye uku unali maunduna awiri wa water komanso wa agriculture aphatikiza. Unduna wina wa mining wa natural resources mining ndi kodi wina akumati chani energy and mining natural resources energy and umene onso awapanga split. Yeah, I'm also not surprised chifukwa cha kuchuluka kwa ntchito za kumene koko. So if you tell me and then kuonjezera kwa nambala kuti mpaka nangasipoyamba nkati ya lini cabinet yakhala anthu ochepa panopo cabinet iyo ikuoneka ngati kuti ikukulira. Am I surprised? I'm not surprised. Chifukwa onse amamba motero amayamba ndi smaller cabinet koma cabinet ijama zakula. Chifukwa chimodzi chimakhala chonena kuti poyamba paja imakhala kuti you excited kuti mufunadi kuti musaononge drama zambiri musagwise ntchito drama zambiri za boma koma kenaka reality starts hitting on you on the ground kuti ngakhale tikunena kuti ukukhale ndi na imodzi komatu nduna ungo ukulu ungakhale tikuti chanchana komatu ukufunika support. So reality starts catching up with you kenaka mambo panga ma adjustments ngata amene wawa. So I'm not too surprised. Potengera ndi mmene wayankhulira komanso Innocent mmene wayankhulira kuti zimene zachitika tiayike pata muthalika in terms of decisive monitoring and seeing my strength anthu amene ali mu cabinet yawo tiyambe ndi wayana. That's a very good question. One, tikuona kuti he seems on top of his game in terms of akuona zimene zikuchitika and ngati coach amene akuona kuti mwina player wina ku left sizikuyenda amanchosa kapena amamuza kuti uchoke ku left uyambe kusera ku right flank kapena iya ubwere pakati kapena usunthe mbuyo pang'ono defensive midfield and coach ndimaona kuti amene akukhala ndi maso amenewo sayenera kugona ayi chifukwa mukachita compare ndi boma lakale
limene lachoka kumene la Malawi Congress cabinet ili matha kukhala mwina mpaka na 1 year osasinthika kwenikweni yayi kumakuwa kunjaku kuti ayi komanso zimene zachitikazi zachika mantha mwa cabinet ministers because I don't think kuti naonapo cabinet ikusunthidwa within 3 months. This could be the quickest cabinet reshuffle that I've seen in a new government. Ndiye chimene chitachitika nchonena kuti ndunazo zizikhala ni mantha kuti tikakhala kuti tikupanga zosaweruzika kapena tikupanga zinthu zina bambo athu ajatu sakumachedwa ibwera reshuffle. So it's good in that sense because you keep the ministers on their toes. So kumbali mene I think ndo ayamikire. However, kusintha cabinet ndi kukhala effective ndi zinthu ziwiri zosiyana. Atha kusintha anthu kwayika motere koma ife tidikira ma results on the ground. Kusintha kokochi wasintha koma kodi timu igolesa ndi nkhani ina. Akuti kusintha kokochi wasintha timu koma igoletsa amphongolo inu mukuti bwanji. Mwina wayana wafotokozako mbali ina wamalizira ku however ku ine I should pick from the however part. Amalizira ku however ku ine I should pick from the however part. Kunena kuti we should look at it so mosiyana. Andipereka chitsanzo nkhani yokhudza agangata. Nthawi imene agangata anasankhidwa I think ndi nduna yokhayo imene a president anachita kuyankhulira pa msonkhano wa atolankhani kuti ayi ndasankha wa Chinyamata mukatere ya Chinyamata ande kuti muli nawo komanso adzigwira kwambiri mu office yanga adziyang'anira nduna zonse kodi yachitika ndi chani kuti mwina apange abolish unduna umenewu kunena kuti kodi unduna umene anauchemerera ucha kuti ndi wamphamvu kwambiri ndi wofunika kuthandizira izi ndi izi unduna ucha chachitika ndi chani kuti aupange abolish mwina ankayang'ana munthu kapena amayang'ana kufunikira kwa undunako pamenepo mwina adukhala ndi mafunso komanso nonkhani yokhudza achinyamatawo mene achotsa ku achotsa gangata ku state ndi kuwapiritsa ku natural resources kodi achinyamata aja agwira bwanje mu office ya president mwina pamenepo akhoza akufotokoza because achinyamata anali ndi mtima onena kuti khangata president ulendo uno akupanga za ife apa mwina aziona kukusayimirira achinyamata ku natural resources chifukwa ananena kuti ndayikadala achinyamata akhale mu office mwanga mwanjira ina zinali ngati kuti azipanga understudy mwina so achinyamata apo kumvana mva moteromo chifukwa chike mwina amapanga zinthu zina zooneka ngati zodabwitsirako komanso no mwina atiyang'anebe nkhani yokhudza kunena kuti kusinthasinthako kodi kukusonyeza kuti mwina anthu ena samayang'ana bwinobwino kuthekera kwawo nkuonano kuti ndaponya apa koma khangati kuthekerako pali vuto kodi panopa anthu amene ayikawo awayang'ana bwino kuti sipamakhala kusintha pafupi of course kusinthako mwina ndi kwabwino tikayang'ana mbali zimene wafotokoza wayana komano in terms of funso mwina kukhazikika kwa zinthu continuity anthu onso kuti akhale rooted pa ntchito I think iso ndi mbali inayo yofunikira so ine ndapitiriza ku however ku ndirekeze pamenepo chabwino ndathokoza kwambiri tisanachoke pamenepa just few minutes wayana ndimayang'ana bwinobwino cabinet ija ndi ndinazaona kapena mwina minister of state amponyera wina wake koma ndinaona kuti achotsa ndi ndinali ndi mafunso angapo kuti kodi kuchosaku kuti mwina aona kuti undunawu sofunikira kwenikweni ndi tigawe pena pake kapena kuti munthu yodi analibe kuthekera kumene tikukambiramo inu mukuona bwanji simukuona kuti mwina a president aona kuti I think unduna uwu utha kuyima kaye koma tikapange beef ku unduna winawo ine ndikuganiza kuti poyambirirapo ankaona kuti undunawo unalofunikira pali zinthu ziwiri pali nduna ndi unduna so undunawo anauona kuti unalofunikira the question is it still relevant maganizo anga chifukwa ndi unduna umene ukubwera ngati koyamba maka mbiri ya Democratic Democracy kuno ku Malawi ndi unduna onena kuti in the cabinet arrangement utha kubweresa mavuto ena chifukwa cha alignment ndi ma ministries ena kuti kodi sono uzibwera pati mukakhala kuti zinthu zasinthika ngakhale pamalo nkhani makhala sono uyu azipanga report kwa ndani uyu azilowa pati ndiye pamatokhala mwina mavuto ena ndi ena but after some time zimene zija zimazakhala sorted naturally kapena nthawi zina akuluakulu amazapanga sort out motere ine ndikuona ngati kuti kwambiri akuona kuti unduna umenewu
mwina utibweresera mavuto ukulephera kuti upange 15 yeah, we can do without it chifukwa anakakhala kuti vuto ndi minister alone anakatha kutenga minister wina ndikuyikapo manimvesa kapene anakhala kuti undunawo ngofunikira zedi aona kuti nono ngwa ntchito vuto chabe ndi munthu uyo anakatha kutenga munthu wina nkuyikapo but in this case munthu has survived through redeployment koma undunawo completely scrapped off so kwa ine ndikuona ngati kuti ndi nkhani imene yonena kuti undunawo may not necessarily be necessary. Chabwino tikuona kuti reporter wathu kudowa apa ali ready koma tisanapita umeneko just a minute tingowalandira a George Phiri amene tili nawo pa line pa mwadzuka bwanji a George Phiri kanose kumeneko ndikumva wayana uyo ndi enawo kali mwadzuka bwanji ifenso kuno tadzuka bwino zikomo kabineti imene mwazizimuka nayo ndazizimuka nayo koma usati kwenikweni chimene mwina ndikhoza kunena ndazizimuka nacho ku Malawi chiyambireni multi-party democracy zinachitikepo kuti within 3 months tikhoza kuona kusintha kwa cabinet chimene chandizizimutsa chifukwa history ikuonesa kuti anthu amakhala mu cabinet kapena miyezi 6 pamene timayamba kuona kusintha koma miyezi 3 is not ndi chimene chandizizimutsa komanso ndikhoza kunena kuti ndaona ndazizimuka ndi kusinthidwa kwa maunduna ngati nkhani imene mukunena unduna umene unali ku state ya auchotsa palibepo apapa ndondomeko yonse imene ndayiona palibepo koma angosintha munthuyo kumpitisa ku unduna wina ndikhulupirira kuti amafuna kuchita align maundunawa unduna umene uja ni maunduna enawa nde pakali panopa monga wena nanena apo namva kuti mwina agangata was understudy ndi a president ndiye mmene ndimaona choncho nimeona ngati ndizoona ndiye a president aona kuti kuli bwino kuchoseka unduna uja munthu amene akumchita understudy amuyike ku unduna wina pamene akuchita restructure unduna uja kuti ungagwire ntchito bwanji ni maunduna ena koma ndimafuna kuti ndineneso pena pake wayana chunga nanena kuti mtsogoleri akakhala kuti akusintha maundunawa anthu ena aja amachita mantha kuti mwinanga ndichose ndiye ndigwire ntchito mwakuti ine nimaona mwasiyanako pang'ono kunena kuti chofunikira si kugwira ntchito mwa mantha ndi kukhulupirira kusintha kwa maunduna ndi chinthu chabwino zikakhala kuti maunduna ena sakuonesa ngati kuti akhoza kuchita chief mwansanga chimene chikufunika zimene sizifunika kuti zitenge nthawi chifukwa zikatenga nthawi zimaononga nthawiyo chifukwa democracy yathu ku Malawi every 5 years timasintha kapena kuti timabwera kuchisankho chimene chimabweresa kusintha nde zimene zizi ndi nthawi imene ili fixed 5 years ndi 5 years palibe extra time nde chifukwa tilibe extra time pofunikira kuti mtsogoleri wina nanenapo kuti ali ngati kochi asadikire kuti mpaka 30 minutes ite munthu akupitirira akulabe zimene amayenera kuchita chifukwa every minute is important and must be taken seriously chifukwa sibweraso. Tathokoza kwambiri tibwerenso kwa inu a George Shaima Phiri a George Phiri koma George Shaima ndi anandilowa mutu nthawi zonse ndimakonda George Shaima. George Phiri tathokoza kwambiri zikoma kudowa ino kudowa mphatso mbang'ombe wadzuka bwanji? Ndadzuka Leya, mwadzuka bwanji ku Blantyre? Ifetu tadzuka bwino talankhula ndi anthu kudowako pa nkhani tikambirana tsiku la lero. Zikomo kwambiri mkulu ndikufotokozereni dzina lanu komanso kuti kodi
kuno tikulankhulana ndi kuti. Dzina langa ndi George Kaunda, tikuyankhulana kuno kumponera kudowa. Chabwino dzulo mtsogoleri wa dziko lino wa sankha nduna zina za boma kulingana ndi mphamvu zimene amapatsidwa mu constitution ya dziko lino, wasintha ndithu nduna zina. Inu nkhani imeneyi ngati nzika ya dziko lino mwayilandira bwanji? Choyamba ndine kuti ndathokoza kuti president asintha nduna zina, makamaka kuchosa unduna wa utimati state. Unduna umenewu kwa ineyo ndimaona ngati kuti umabwereza ntchito zina, komanso sumadziwika kuti kwenikweni ndi utani. Ndimaona ngati unduna umenewu uchosa ntchito zofanana ndi zomapanga mwina wa vice president. So for me ndikuona ngati kuti zachitika zinthu zabwino. Chifukwa ntchito yambiri yomwe unduna umenewu umwe tinamvera kuti imachita ndi nkhani yayikulu yomwe umapanga kale National Planning Commission. So ndikuona ngati kuti zachitika bwino. Koma chikundidetsa nkhawa nchinthu chimodzi. Pa nduna 28 muli azimayi ngati 5 oka ngati asali 6. Chomwe chikuti pasamafunso kuti kodi president nkhani yokhuzana ndi kusasiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso maissues a dziko lathu tikudziwa kuti azimayi ali kuthekera kwakulu kothandiza kuthesa nawo. Ndi chifukwa chani mwina zachitika choncho pamene ndili ndi nkhawa. Zomwe kwambiri ndi mmenemo tajezera ndi munthu mmodzi amene naye kuno. Chabwino tathokoza kwambiri kuchokera kudowa kwa Mphatso Mbang'ombe, mumatilimbikitsa mumathamanga kumeneko, tathokoza. Zomwe kwambiri. Azikomo. Innocent wamva amene alankhulira atu awo. Nkhani ina imene ndimafuna kuti tibwere nayo pakadali pano ndi imeneyo kuti cabinet ndi yatuluka, list ndi imeneyo, komano mwina kumbali ya amayi. Mukuona bwanji kuti kodi ikutha kuyimiranso kapena kupereka mphamvu kwa amayi? Mene yafotokozera kudowa I think panga analysis yawo kuona kuti amayi ndi ochepa. List ya anthu 28 amayi akuti ndi asanu okha, zimene mwina kutengera pa nkhani yokhudza kulimbikitsa kuti amayi azisankhidwa m'maudindo osiyanasiyana, mwina zikukhala ngati zikupanga defeat that. Koma president anayankhulapo pa nkhani imeneyi kunena kuti amayi oti agwira ntchito komano makapasiti osiyanasiyana osakhala maunduna okhawo tiyasankhaso mwina ku ntchito zina ndi zina. Komabe 5 out of 28 mwina bendi chinthu chimene anthu akwena ochiyang'ana, koma poti mwina ntchito zaboma ndi zambiri akhozanso mwina akuyang'ana zinthu zina. Akudowa akambapo sonkhani yokhudza unduna wa state chakuti ntchito zake ndi ntchito zimene imapanga National Planning Commission, mukuona kwawo na moteromo. So I think unduna umene okhala ngati wabweretsa ma controversies, komano mwina ine ndikuona ngati kuti interest ya anthu pena sili pa undunawo specifically, ili pa munthu amene amapanga occupy undunawo. Mwina chinthu ichi tisakanike kuchikamba kunena kuti I think so we should see politics mu nkhani ya cabinet imeneyi. Muli ndale zina zimene mwina zikuchitika zoyang'anira mwina mtsogolo, zoyang'anira management ya chipani, kuyang'ananso management ya cabinet iyo. Zinthu zimene zonso tisapangeru awu tizilipo mkatikati mwa kunena kuti president so mwina amafuna apange manage zinthu ziwiri zitatu zokhudza politics, zochitira ubwino cabinet, zochitira ubwino chipani chawo cha DPP, komanso zochitira ubwino mwina amalawi. So nkhani ya ndale so mwina tisayang'anire kumbali ya mkatikati muso ilimo.